ki sipai jong ki Israel, bat ki Filistia. Kilayale persya iway ye iway pat, haki lum ki baya persya. Naka jakasa jong ki Filistia, lami ugolayat. Urang ba uba karenyeng jong u, hinriu pru sitra. Uba pong ya ki jankup nar ki bahe. Hadu sau pausngi, ugolayat ula pertaya ke jingkentho. Pa ya ubriu banyale persya yang lada ujob, nginlong ki merau jong pi. Lada ngajob, pinlong ki jongi. Usim sol bat ki sipai Israel. Kila siap tieng bat om don bami syakmat. Udibit unong ap lang berat upadang samla. Ula poi banwan ra jing ba mi ki men ki bakham he jong u. Haba ulayo snow ya ki jingkren ben jong u Golayat. Ya ublei bat ya ki Israel. Ula bitar lep. Ula aiti man song bah. Banyale persya ya uta urang ba. Da kaba ong haus iem sol. Utrai ubala pelaj im yang naka kejat jong using bat udingim. Un pelaj im yang naka keti jong uni u Filistia. Usol ula persyang ban penkup ya u David. Daki jingkup atiar jong u. Henry kalong gabakia. Bat u David ula weng no yaka. Ha kajaka kata ula simtang ya uding du nong ap lang brot jong u. Yaka jingsat mau jong u. Bat san teliki mau nakawa. U David ula mare sakalan tema. U Golayat ula kie ben ya u. Ula kren ben ba u kena wadon uding du. Unya le persya ya u. U David ula jubab. Piwan persya yang daka wat lam. Bat kasdi. Henry ngawan persya ya pi. Haka kerteng utrai wadon bor baro. Katpa u Golayat udang ya capo ban hiar tema. U David ula bu stet ya laka keti halaka pela. Bat ula syem nang ta ya umau. Bat ula syat bat ladai ya uta u Filistia naka silang mat. Di uta umau ulang ngam syapo ka silang mat jong u. Di ula hap kemat syapo kendau. U David ula job ya katama klem ka wat lam. Kumta ula mari bat yeng halor uta u Filistia. Ula say ya ka wat lam jong u Golayat hi naka singkai jong u. Bat ula ot ya ka khali jong u. Haba kiyo iba u Golayat jong ki ula yap. Ki sipai Filistia kila ngau tieng bat kila pet no.